Menei ndiye chimwemwe komanso chipambano. Bungwe la World Vision likuyesesa kusintha mioyo ya Malawi. Sabata lino tikulowera kwa Njema kumulanje kukaona zomwe bwenzi lathu World Vision likupanga kumeneko. Tili mchira tidaona nzimbe ife tisafinyike. Tinaima ndi kugula nzimbe zingapo tisanapitilize ulendo wathu. Ulendo wathu unali wopita kwa Njema, koma tinadzera kaye ku ofisi ya World Vision kumulanje kukatolera zofunikira zina. Ulendo wa kwa Njema ndi wautali, komanso msewu wake ngovutirapo mayendedwe, koma bwenzi leneleni silopa mabampo kapena kukumbika kwa msewu. Titafika kwa Njema tidakhala pansi ndatola nkhani ena kupanga ndondomeko ya ulendo wathu, maka ndondomeko ya kuyendera ntchito za chitukuko kuderako. Banja la Mai Finance Subiri ndi bambo Waison Subiri akumudzi kwa Msema tiye Njema kumulanje ndi amodzi mwa anthu amene apindula kwambiri ndi ulimi wanthirira chifukwa cha bungwe la World Vision. Yambilira chifukwa cha bungwe la World Vision kutibweresera kutimangira makanalo, tapeza phindu lochuluka ndipo ndakwanisa kugula malo. Nagula malo ano amene ndiliwa, komanso namanga nyumba imene ilipo mpano. Ndiye ndimayamikira kuti ulimi kwanga ndimapindula chifukwa choti ndimapeza phindu lochuluka limene ndimathandizikira ndi banja langa. Ngakhale ana kumakhala kosavuta kuwasamalira. Anawo amapindula motere chifukwa choti mwana kuti akule wathanzi amayenereka adye zokudya za magulu 6. Kumakhala kosavuta kupeza chokudya cha magulu 6 chifukwa ku skimu timalima ulimi osiyanasiyana. Timalima nkhwani umene umathandiza zokudya za masamba, chimanga chija tikakolola tikagaisa ufaucha zokukhutisa. Ndiye timaona kuti ndikosavuta kupeza chokudya choti ana angadye pakhomo, komanso tikagulisa timapeza phindu wathandizira kuavika zovala. Ulimi wanthirira ndaupanga pamene World Vision itabwera kutimangira makanalo athu, ndi pamene ndinayamba kulima ulimi wanthirira. Chaka chimenechi imene anatimangira World Vision skimu yathu inali 2018, ndi imene ndinayamba kugwiritsa ntchito ulimi wanthirira. Kusintha kulipo chifukwa nthawi imeneyo mbuyomo unali kovuta kuti nipeze chokudya chokwanira banja langa. Ndimatha mwina munda wa ukulukulu kulima, koma chifukwa cha nyengo ndimatha kuponda mwina kungopeza mathumba awiri. Koma pamene World Vision itabwera kudera kuno kuti gawira makanalo, kuti mangira makanalo, ineyo ndikuona cha phindu chifukwa choti ndimalima pafupi mobwereza uskimu yathu. Ndikalima ndimapeza kuti pakhomo panga ndi pa mwana ali renji, ndipo palibe chimene ndikutani ndikusowa. Ndimatha kudya January mpaka January. Ndiye ndimachiona kukhala chinthu chabwino choti World Vision inatipangira chitukuko chabwino kudera lathu lino, komanso mmuzi mwathu mwansema mmozi mwa iwo ndine amene ndapindula ndi skimu ya mbawa. Inetu kwanga kukhale kuthokoza chifukwa umoyo wathu ausintha kunena zona, chifukwa moyo umene tinawo kale tikusiyanisa ndi nthawi inoyi. Chifukwa ngakhale ana mwana amene ndamwambira kumbereka mbuyomu World Vision kulibe, ndinaso anaye chochita. Koma panopa ngakhale ndili ndi ana 4 sindikudera nkhawa ina iliyonse chifukwa ndikugwiritsa ntchito mazi amene anatipasa World Vision. Maso mphenya ine akusogolo kulima kwanga ku skimu ndikulaka nditafikira apena mwina kupeza chokwera, komanso ananga ndizitha kuwalipirira ku skulu. Panopa ali misinkhu yochepa sandidyera ndalama kwambiri, koma ndikulakala kuti skulu yawo akaphunzira kufika makalasi akulu ndizitha kuwalipirira kuti maphunziro ananga asabwerere mbuyo apite pasogolo.
kusiyana kulipo kusiyana kuti nthawi imene yobe moyo ngakhalabe wosasangalasa moyonso waumphawi ndithu komano zaka zino tikuona kuti abolani pano pa moyo ukuyesa ndithu kusangalasako palibe kana kuti mavuto salephera komano tingati kuchokera malo amene tinazamanga nyumba yathu yoyamba tingakhala mu nyumba ya denga la chilauzo maso yosaotcha njira zawisi komano tinakwanisa kugula malo ndi kumangapo nyumba iyi ndiye tikuona kuti bolani panopa ziliko bwino kuyelekeza zaka za mbuyo. Inetu ndimatengapo gawo kwakukulu chifukwa kuti monga munthu wa banja ndimaonesa kuti chimene chikufunika chikusowekera pa compound chani ndiye ndimapanga polani kuti ndikozekere ulimi kuti ndikwanise kukola zochuluka pofuna kuti ndikwanise kusamalira banja langa. Ndiye chifukwa cha zimenezi ndimaona kuti ndi bwino kuti ndizikhala ndi pulani kapena dongosolo lokwanira kuti ndizipeza phindu lochuluka potengera kuti banja langa panopa ndi lalikulu. Kukacha ndimalawira kupita kumunda amayi ndimawasiya pakhomo kuti mwina sambisiyana azipita ku sukulu. Ndiye ndikafika ndimayamba kulima ndiye ndimaona kuti nthawi imene amayi wana sala mbuyo akamalisa zonse nawonso amandipeza umeneko tizilimira limodzi. Kenako tikalimalima mwina kamakwana ma 11 timayilukanso kubwerako ndikudya chokudya cha masana. Ngati pali yoti siku lomwe tibwerako chigawo cha kumazulo timabwererako. Ayi ngati pa siku loti zangolima chigawo cha mamawa chokha mazulo sitibwererako zimathekaso potengera ndi siku limene dongosolo lathu lili. Ulendo wokaona ku skimu komwe anthu akumudzi kwa Msema amalima unali wopatsa chidwi. Tinaona mbewu zochuluka zokula ndi kusamaliridwa bwino. Bambo Peter Chisale ndi wapampando wa Mbawa Irrigation Scheme kwa Msema ndipo akufotokoza zambiri za gulu lawo. Kufika pa skimu tinganoti inayamba 2017 koma mbuyo mwinamba ngati cluster chama 2005 ndipo kuchoka 2005 ndi pamene anthu amaiza igwirisa ntchito ndikufika ngati Mbawa Club. Chifukwa cha ntchito zabwino zimene anthu amagwira kuno pakuyendesa madzi mdoti ndi pamene anzathu a World Vision chama 2015 anabwera kunena kuti atimangira makanalo. Ndipo pa 2017 pamene anabwera ndi contractor ndipo ndikuti tikupasane skimu ndimene anayamba project yawo mu 2017 tinamanga kwa chaka chimodzi ndipo inatha 2018 tinayamba kuigwirisa ntchito. Kuchokera pano tinganene kuti skimu yathu ikutenga zaka zitatu zokhazikika. Komano pa chiwerengero chathu chakalimidwe mu nthawi imeneyi timabambo amakhala kuthamangaso tima business tina. Ndipo pano pamene tikunenamu ndionena kuti wina aliyense ndi wozidalira paskero kuno alasta ngakhalenso kuyika penti imene ndipo ena amakamba kuti hayi pano paso nafe pa screen dish tibula kuti ana pakhomo azionera. Msati mseke akatola matope bebe atavala chikoba choseke zango bebe amatamangitsa mpaka wina to bebe nkumukwapula mpaka yela bebe lalama yake hawafu bebe amasamba kudambo sati bambo bebe amatiyo mbirombo na bebe kuma onse ho baby loliti awafuna abwele afile ye awafuna kuma onse ho baby loliti awahitana
msati mdabwe mkaona serikali riri riri hata pala zao kama za serikali riri sapato zao watapolisha puli riri afina mwenyada koma mbali riri atupya watayakangati moto kubuka riri pangono dancing kumagolera ngati ndimli sanga vineka mafina kulu ambiri kuma onse oh baby loliti wafuna abwere apinle ye wafuna kuma onse oh baby loliti wahitana abwere apinle ye wahitana msati mdabwe mkaona cheni tata kabudula ndimala yazwere tata stonkeni kampango kwere tata ama vina mwenyangwa kuma mwenyangwe tata ama mwetulira ngada kujambuli tata Yesu ngatubere olota yangani tata kuma sunga tuvine olata kupunzita tata kuma Yehova Bible la team different now I'm different now tubele tuvine ino yo different now atikoma ino Yesu Bible la team tikonda amene anali Patience na Madingo ndi nyimbo yake akuti msati mseke. Amfumu Maxwell Mulanje ali ndi umboni wa ntchito imene bungwe la World Vision yachita mmodzi mwawo. Rebecca Iwombe, the development facilitator mu bungwe la World Vision kumulanje, ndipo akufotokozera za ntchito zomwe bungweli ikugwira kwa tiye njema kumulanje motere. Titamaliza kuyendera mbawa irrigation scheme, tinakhala pansi ndi atsogoleri onse kuti tisanzike mpaka sabata lamawa pamene tizapita ku dera lina kukafukula ntchito
imene bungwe la World Vision ikugwira kumeneko. Ine Bayana Chunga ndikuti mwakoma nonse zikomo. Ananga okondeka, masankho ndi ufulu. Ngakhale kunjaku kuli COVID-19, ndipo tikuyenera kutsatira njira zosiyana-siyana zopewera matendawa, kuphatikiza kukhala motalikirana. Izi zisabweretse kutalikirana pakati pa awirinu, chifukwa kuyambira lero ndinu thupi limodzi. Kukhala pabanja kukuthangatireni kuziteteza ku COVID-19. Tsono ndikufunsani mafunso awa ndipo muyankhe momveka bwino. Iwe masankho, kodi umatsatira njira zozitetezera ku COVID-19? Inde ndimatsatira. Zikomo. Nanga iwe ufulu, kodi umatsatira njira zonse zozitetezera ku COVID-19? Inde ndimatsatira. Zikomo. Iwe masankho, kodi unalandira katemera wa COVID-19? Inde ndidalandira. Zikomo. Nanga iwe ufulu, kodi udalandira katemera wa COVID-19? Inde ndidalandira. Zikomo kwambiri. Tsopano tisanadalitse ndi kumanga ukwati wanu, tipemphe amene ali ndi mphete kuti abwerese kutsogolo kuno. Chuma cha dziko chalowa pansi kamba ka COVID-19. Atsogoleri a chipembedzo, landirani katemera wa COVID-19 ndipo limbikitsani okutsatirani kulandira katemerayo. Dzitetezeni, tetezaninso ena. They are ready to eat food here, buoyed by the ceaseless flow of both local and foreign tourists and traders waiting to connect unto the lake and the land. Ule stima zimene mabwera yale matha kugulitsa business. Chifukwa anthu amene aja amatha kutipatsa ndalama. Panthawi imene stima ikafika, anthu obwera aja amatha kuti matigula ma business yathu. Anthu oti sakudikira stima ija kuti akwere, amatha kumatigula ma business yathu. Ndiye kusiya kwa stima watipangitsa kuti chinechi chonse ngakhale pachipoka pano simene kunalili kale. Pachipoka pano bakhangati pakutsika kwa basi chifukwa cha stima. Chifukwa stima ndi imene imapangitsa chipoka kutukuka, imabweretsa zinthu zambiri. Men with big vans and lorries either brought cargo to the port or ferried it away to both near and distant destinations. Sitima ikuyenda, zonse zinali nkuyenda bwinobwino. Panthawi imene sitima yapantunda na Yesu ikuyenda, ndiye zonse zinali nkuyenda bwinobwino chifukwa chona kuti malonda ambiri amakhalapo, matranspoti amakhalapo pafupi choncho. Our epic journey takes us to Salima. Salima is a district in the central region of Malawi. Salima town is near the southwestern shore of Lake Malawi, northwest of the railhead and lake port of Chipoka. Salima developed as a commercial center after the completion of the Blantyre-Salima Railway in the 1930s and served as the road and rail terminus for the agricultural produce of the entire northern region until the railway was extended north and west in the 1970s. As a result, with lakeshore hotels. The beach at Sengabe is the weekend retreat of many from the capital Lilongwe. Except for the town's commercial activity, the local economy is agricultural, subsistence fishing, and minor lake trade. Cotton and rice are the chief products. And at our destination at Chipoka Fish Village, life was sweet. Money was easy to find,
until the ships began to avoid the port. Martin Kandawide, a resident of Saidi village, traditional authority Ndindi, which forms part of Chipoka Fish village, where the port is located, acknowledges. Kezandikale ndi pano poeti chito ikuyenda ndithu koma mbosati kuti mmezi maidi akalero kwa kalero apapa timagwira chito bwinobwino kapeza somba ija sizimatayidwa ya timagulisa bwino apapa kwa chanzathu aja ma stima amachoka makastoma ena ku Zambia uku ena ku Zimbabwe mabwera pambati gula somba zija matengo wabwino ndithu ndiyoti masangala ndithu ndi ayimeneyo. He reckons that as the inland vessels docked at the port, huge trucks delivered and collected goods and trains ferried fuel from this place, there was little to worry about. But now, they are back to poverty. The tragedy has been exacerbated by low crop yields and dwindling fish stocks in the lake. The result is abject poverty among communities, and the pursuit to earn a living in the midst of such grinding poverty is threatening the lives of not only Saidi village residents, but Malawians as whole. Mavura metu makumana nawo kunogo nikhani yanjala kumene ana makaniko pito skulu amathamangiro malo ano mwina madzi kuti azipeza chithandizo chokopereka kunyumba kuti mwina makolo apeze chakudya. Will more likely derail not only the leaders and the country's actualization of their fullest potential. Certainly, at the rate we are going, no amount of begging for arms across the globe will pull the people of this country out of wretched poverty, much less bring prosperity to the nation. The 74 years mentioned elsewhere required to lift Malawians out of abject poverty seems an underestimation by many elders, because there is simply little we are doing to right things. The country is but a blueprint for continued generational stagnation. It is manifestly clear the country's systems are not the appropriate vehicles for delivering any meaningful economic development and prosperity